Mõtlesin, et ma tulen natuke joogiveepudelisse ka, et maitsen, kas see on hea vesi, aga nagu jõudsin siia järsku enam ei tule vett. Meie oleme Sandra ja Hans ning koos oma ustava karavan Molliga sõidame me ringi mööda Balkani poolsaart. Näitame, kuidas päriselt autos igapäevaelu käib ja avastame eepilisi kohti, nii et kinnita turvavöö ja ühine meiega, sest sellest tuleb üks vinge seiklus. Me oleme mõlemad Sandriga just suht pista off, et kunagi päikest ei ole. Muidu on kena koht ju. Tahaks nagu videoid editada ja nagu asju teha, aga ei saa mitte midagi teha. Üks põhjus muidugi, et päikest ei ole, teine ilmselt sellepärast, et aku on ka omadega ilma pist jets. No. Ma ei teagi, sõidame linna vist ja käime poes ja otsime vett endale. Vaatasin eile uusi akusid ka. Muidugi mingi odavamad hakkavad seal Sott 30-st, need Deep Cycle batterid. Jälle see oleks suur pönts meie reisieelarvele, et ma arvan, et üritame sellega hakkama saada. Eks paistab siis, kas me neid videod üldse hakkame siin reisi jooksul välja lastma. Algul oli plaan, et äkki jõulude ajal. Aga nüüd on siuke tunne, et no ei saa lihtsalt teha midagi. Kui paned läpaka laadija taha inverterile, siis on nagu 11,6 näitas hommikul juba vahepeal. Siis võtsin laadija või inverteri tagant ära, siis lõi 12,3 peale. Ja aku ei nagu kannata seda pinget nagu absoluutselt. 1000-vattine inverter, aga ma ei tea, palju see läpaka laadija muidugi võtab. Ei tohiks nii palju võtta, et üldse ei jaksaks enam vedada. Ma ei tea, kas ma olen õigel teel üldse seal. Võib-olla ma jään mingit rämedat häma ja lihtsalt olengi loll kirun akut, mis on tegelikult täitsa okei. Ma ei tea. Panen ujumas ära siis. Äkki läheb tuju paremaks. Siis saab olema üks tore ülesmäkkeminek. See tee on suht kakane. Sa ei saa isegi pildi peal mitte kuidagi ei saa seda näidata. See on päris järsk. See on siuke veits libe, võib-olla savine kuidagi. Proovin paar videoklippi teha igatahes. Aga ennem sulps-mulps. Kui hommikune ujumine ja ämbripesu tehtud said, panime autole hääled sisse ja sõitsime edasi lõuna poole. Kuna veevarud olid juba üsna nigelad, siis tuli esimese asjana otsida veevõtu koht. Sellega Kreekas õnneks probleeme ei ole, sest iga nurga pealt võib leida mõne joa või kraani, kus täitsa tasuta vett voolab. Midagi hullu, meil aeg on ju. Paneme siia alla seisma ja küll täis saab. Meil läheb mingi 30 liitrit ju. Saab hakkama küll ju. Ei tea. Aeg on. Suht äge vaade on siit. Mõtlesin, et ma tulen natuke joogiveepudelisse ka, et maitsen, kas see on hea vesi, aga nagu jõudsin siia ja järsku enam ei tule vett. Mis värk sellega on? Kas vesi sai otsamäe seest? No jah, ma siis ei maitse seda vett. Lõpuks on päike ja toimub laadimine ja ma panen kohe läppari ka laadima. Ja lähme ise jalutame kuskil mingi väike küla või päris täpselt ei oskagi öelda, mis koht on. On kaardid kätte. Pole siis sina midagi. Oi, kui palav on. Oota, ma võtan natuke vähemaks.
vaatasin Google'ist järgi, kust me täpselt oleme. Selgus, et oleme Mütikas. Mutika või Mütika? Ei, aga see oli Mütikaas, ehk siis Mütikases. Mütikases oleme. Ja vaatame, äkki leiame kohviku kuskilt mingi ilusa. Need, mis on tavernad, need peaks olema mingi tegema mingi Kreeka nagu koduseid rahvustoite tavaliselt. Või no vähemalt, võib-olla see sõna tähendab tegelikult lihtsalt mingid pubid või mingi teine sõna, mitte restoran, mitte kohvik. Aga minu teada ma mäletan, nagu see sõna oleks tähendanud seda, aga see on nii. Tead, see on mingi müügi. Lähme siia korra. Instagram basic. Mõtle, kui vahva siin elada oleks. Just mingi astud siia ja ujud. Peseks pesu seal ja... Näe, vaata, ma oleks vett võtnud. No, jah. Vett leiab igalt poolt, kui sa vähegi otsid. Kui kolmapäeval igav on, siis kutsud semud ja paned siia DJ-puldi püsti ja väike unts. 3 €. Okay. If more go up to inside, in 5.50 cents. Okei. Umbes, kui sa paned mingi rohkem asju sisse, siis maksab rohkem. Midagi sellist. Lihtne. Võtame 2 peale 1 äkki. Jah. Ei ole nii ainult. Võtame ühe kohvi ka 2 peale. Ma ei joo kohvi. Mulle see linn meeldib igatahes. On siuke asula. Asula, jah. Linn päris ei ole, aga... Ütleme nii, et siin turisti ei ole praegu mitte ühtegi. Ja kohalikke on ka niimoodi natukene. Ja, ega siin rahvast väga palju ei ole, jah. Aga mulle meeldis, kuidas sa nägid seal onu näost ära, ta mõtles siis, et mingi hinna välja nii, mida ma saaks neid küsida, mingi... Aga ma ei tea siia nii palju, mis oleks sellest maksame. Ilmselt liiga palju. Truly looks awesome. Very nice. No on väärt seda raha. Kastmeses on mingi küüslauku ka, nii et mulle juba meeldib. Vist, mul tunne. On raha väärt või? Ma ei tea, mida ma maksin. It's good. Yes, very nice. Bängen sai küll, jah. Mees teab, mis teeb, noh. Sa tahad ütelda, et väljas on meie 15 kraadi praegu. Sama ma olen muud kuulnud seal. See lõunamaa päike on ikka hoopis teine asi. Isegi detsembrikuus, noh. 13 kraadi võib olla küll, aga hot. Võin ütelda, et Küprose kohvi oli parem. Küprose kohvi oli nagu kreemisem. Kuidagi nad suutsid ajada selle kreemisemaks. Ma arvan, et ta ei teinud siin samamoodi üldse. Arvad, et ei teinud samamoodi. Aga magus on küll ja maitse on täpselt samasugune, pähkline. Mitte, et ma mingi ekspert oleks, aga selle pähkli maitse ma tunnen ära, see on nagu see, mis ma kaasa assin. Aga see on umbes samasugune, nagu ma suutsin valmis teha. Aga Küprosel oli nagu... Aga jaa, paks on põhjas, nagu olema peab. See on näha ka. Ja see kohvi uba purustatakse veel peenemaks, kui on espresso see puru. See on reas mingi jahu, kohvi jahu. See on nagu mingi muda oleks. Aga maitse igatahes. Vesi oli ka ja... Liigume edasi. Täitsa tore on lõpuks vabalt võtta, liikuda päevas vaid mõnikümmend kilomeetrit ja leida endale armsaid randu, kus peatuda. Ka täna skoorisime endale privaatse ranna, kus veetsime õhtu karges merevees sulistades ja hiljem lõkke ääres päikeseloojangut vaadates. Detsember. Täna sai süke varajane start. Olnud veel koitugi käes. Pime oli. Mõtlesin, et olen nagu õige mees muiste. Ja siis lõin 2 kivi kokku ja siis tuli säde ja siis ma sain selle lõkke püsti. Ja nüüd ma naudin siis siin seda päikesetõusu.
täna on päev 3 siis, kui ma lähen ujuma. Aga eile vaatasime üle, et palju siis see vesi siin olla võib. Tuleb välja, et 17 kraadi. Mis on minusugusele, kui mitte taliujujale, külm. Aga tuleb minna sisse, ära harjuda ja äkki lõpuks muutub mõnusaks see asi. Partner in crime. Sa ei ole mu partner, sa ei läinud. Sest ma ei läinud, ma ei tahtnud. Aga söögi sees tahad küll. Pronukse võimlik. Ja siis tõmbame naaksu. Nagu keegi näeb. I got some bread. Üks oli juustuga, teine, ta ei oska mulle seletada mitte midagi. Ma küsisin magust, ta mingit magus. Nii et ma ei tea, saame teada siis. Ma alustan magusast siis. Kuidas soovid? Teeme pool ja pool. 50-50. Raudselt see on ka mingi juust, aga see on magus. Mis on? Nagu kohupiim vaata. Hans arvas, et see on nagu kohupiim, aga minu arust see maitseb ja see tekstuur on nagu mannapuder oleks sees, aga ta on nagu hästi palju nagu peenem kui manna. Aga ma tunnen, et see on nagu siuke, ei tea, kas näha on. Ta on nagu veits siuke tarretis ka, vaata. Aga mega hea. Ma ei tea, mulle täiega maitseb. Ja see oli reegelt, jah? Nagu magus mannapuder. Minu käest ei tasu neid matse arvamusi kuulda üldse. Võimalik, et siin on reaalselt 53 eurist toitu või? What the heck? See on mingi väike käru ju. Siin ei olegi peaaegu midagi sees. See peaks olema 2 päeva toit, 3 päeva toit. No mingi 3, aga osad asjad kestavad kauem, ma ei tea. 3-4. Ja kurat, kütust pandi ka nii palju, et pressib vist paagist välja või ma ei tea. Mõtlesin keeran ringi, et sõidan traktorilt eest ära ja jäin kinni siia. Ja, sest Hans arvas, et liiva sisse on hästi hea idee sõita. Ei tea, see tundus samasugune maa nagu seal eespool. Vaatame, saame oma jõuga välja. Lasen kõigepealt kummid tühjaks. Vaatab, kas saab aru või? Äkki töötaval autole ei saa? Nüüd käis ka ringi. Champion. Ma ei oleks arvanud, et kummide tühjaks las mul nii palju aitab. Mul õnneks üks väike hädine pump on. Vaatame, palju ma suutsin siis maha võtta. Sain 1 paarini või võtsin rohkem. Näe, vaatsad, olen midagi offroad Laurilt ka õppinud. Päris üheni peaaegu. Hakkas vaikselt kaevama juba, ne? Mütted on püsti. Edasi liikunud, tagasi liikunud. Kuniks lasin rehvid tühjaks ja siis oli. Polnud enam küsimustki. Traktori vist sõitis kõrvalt mööda, oli nagu. Isegi ei mõtlenud seisma jääda. Aga, mis seal ikka. Nüüd oleme jälle targemad, tugevamad. Ja jääme ööseks siia. Korra mõtlesin, et ei viitsi siia jääda, aga midagi paremat ka ei ole, ütleme ausalt. Rand on nii palju seda pagana adru või mingit
mingit sodi täis. Ja ei ole väga vibe. Ja mingi vend saeb. Veel lugesin Park for Nightist, et siin pidi dušš olema, aga dušš on hetkel. Ei ole, hoopis potas on. Ma ei tea, siin on nii kole kuidagi. Eelmises oli see kivirand, see nägi palju ilusam välja kui see. Ja siin tundub, et läheb hästi pikalt sügavaks. Ma lähen korra sinna peale filmida. Ma teen nüüd nii, et ma karjun hästi kõvasti ja ma loodan, et ta kukub ette selle peale. Vaade on ilus, pole midagi öelda. Süke nagu täpselt rannapiiril olema, eks ju, ja siis näed mäed siin taga ja värki. Aga see rand ise on süke pagana adrune, et ja siis see mingi saeb seal kuskil metsas ja nagu üldse ei vaibi seda kohta ausalt. Nõus. Lihtsalt sõidame minema. Miks mitte? Päiva. Me võime. On nii mõnna, võib-olla sellepärast, et siia paistab päke. Ei, tegelikult tagumine taust on ilus. Kuigi siin on nagu majad ja asjad lähemal, aga väga ei kõiguta. Ei tundu nagu mingid elumajad. Ja seda maltsa ei ole ka nii palju. Natukene, aga it's not that bad. Aga siin on tuulisem. See oli kirjas seal. Võidaks. Siin me muidugi ei ole ainukesed. Siin on üks sakslaste buss. Mingi Iveco, päris äge näeb välja. Pean mainima, sest sakslastel on kõige ägedamad masinad. See on fakt. Kui sa näed, et on äge masin, siis on ilmselt sakslaste oma. Välja arvatud see. See on minu oma. Kuidas sattusime varguse ohvriks ning mis põhjusel ei julgenud me pimedas tagasi auto juurde minna? Et teada saada, pead järgmist osa ootama jääma.